Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Nico, agriingkan, aldawen. Nico. Mama, Mama, makaturturogak pay laeng. Saanyo koma a singaan ti pannaturogko. Nasakitto manen ti ulok. Pay-ayabannaka ni papangmo. Manmano ngamin a makasangodaka a mammigat. Ay na, nagpuyatka man ngatan. Dandani nagpatnag a nagsarsaritakami ken ni Kathleen. Asino a Kathleen? Diak ammo nga adda kaayan-ayatmo. Amangan no nagpuyatka manen a nagay-ayam iti online games. Madama ti convomi kabayatan ti panagay-ayammi, Mama. Naka-open met ti microphone ti pagay-ayamanmi nga online games. Sige, Mama, ituloykon ti maturog. Madamdamanton nga ituloymo ti maturog. Amangan no adda napateg nga ibaga kenka ni Papam. Ni met, Mama. Saan la a makaawaten. Saanmo met a kadua ni Nico? Dimo ibaga a matmaturog pay laeng. Riniingko, ngem masuronsa, ta nasinga ti pannaturogna. Isu pay ti makagura. Napuyatan kano a nakisarsarita iti kaayan-ayatna. Kathleen sa, di imbagana a naganna itay. Nagpatpatnag laengen a nagsarsaritada. Amangan no pambarna laeng dayta. Ti kunam ketdi, napuyatan a nagay-ayam. Salbag. Ammom metten dagiti makunkuna a millennials. Sabali itan dagiti agtutubo. Papa. Mama. Nico, nasayaat a bimmangonka met laengen, iho. Ala, agtugawkan, ta kumamakamka a mamigat. Mapay kayat ti bumangon. Kitaem man ti langam iti kapupuyatmo, makaalakanto la ngata iti sakitmo. Maapianka la unayen iti panagay-ayammo iti dayta nga online games no ania ket ti mal-alam dita. Armando, addata iti sangoanan ti panganan. Ania sa? Adda sagsaganaanmi a tournament, Papa, Mama. Ket dakkel ti pusta. Sabali laeng ti premio. Daytoyen ti kunkunak. Dayta ti pangib-ibusam iti panawenmo. Makatulongka koma metten kaniak iti negosiotayo no agnakemka, salbagka nga ubing. Manipud nagbakasionta, dayta la cellphone-mo ti sangkaiggemmo, Kathleen. Namin-anon a dinellawka. Tengnga la ngaruden ti rabii, nakasilaw pay laeng ditoy kuartom. Madama ngarud nga agay-ayamak, manang. Agmalmalem ken agpatpatnag. Dayta kadi ti tinurposmo? Apay, adda sueldom dita? Kua. Ay, no awan ti planom nga agsapul iti trabahom, ipagnak ti papelesmo, ta umayka agtrabaho idiay Dubai. Ania? Ay, diak kayat, manang. Kasanoka ngaruden? Kastoyka lattan? Ania ti serbina a pinagadalka no awan met ti arapaapmo? Ni manang met. Huston. Agnaknakemka koman, Kathleen. Ay na, dakayo agtutubo. Wen kadi, manang. Millennials, kunayo, a? Wen, ammok. Dayta ti naibaga kaniak ni Betty. Dina kano payen maipasnek ti agadal gapu kadagita nga online games a pakapuypuyatanna. Pards, kunak no saanka a mauray, a. Itay pay la nga ururayenka. Nay, mabiit laeng, Pards. Masakitka kadi? Tani, nakaluslusiawka met. No saanka koma a dagrullit, saannaka a nauray. Madama ti panagsanaymi kadagiti kagrupok iti umadanin a tournament. Ah? Online games? Aniakan aya, Pards? Ania ti maganabmo dita? Dayta ketdin ti pagpuypuyatam. Bert, katawaannak ta awan ammom kadagitoy. Adu la amin. Ag-shot-ta ketdin, oh. Oh. Sige. Tagay. Saan manen nga uminumak. Sabali ti bisiok. Ammom, Pards. Amangan no ad-adda makaalaka iti sakit no dayta ti pagpuypuyatam. Kitaem man dayta langam ni. Nakaluslusiawkan. Pasensiakan iti pannakaladawko, ha? Dandani dinak pinalubosan ni Manang Vivian. Awan pay ngamin makalawas manipud dimteng. Apay, naggapuanna? Agtrabtrabaho idiay Dubai. Manipud idi nagadalak iti kolehio, nag-abroaden. Kathleen, nakapimpintaska gayam. Uray sika met, a. Nataerka. Langam sa pay ti baknang. Adda met bassit mabalin ti pamiliami. Adda negosio ni Papa. Ita ta nagkitata met laengen. Ad-adda manen nga agayatak kenka. Uray ita laeng nga agkitata? Ania met dayta a saludsodmo kaniak? Nagayan-ayat ta uray saanta pay a nagkita, saan kadi? Kaaduan met iti grupotayo iti online games. Adu ti agayan-ayat. Ngem, saanda nagkatuloyan. Pasensiakayon, Mama, no saanak a nakapagpakada kadakayo. Nagkitakami ngamin ken Kathleen a kaayan-ayatko. Kumustakayon, Nana? Maragsakanak a makaam-ammo kenka, Kathleen. Ammo ni Nico ti agpili, a. Napintas ken aglanglangaka a nasingpet, iha. Agyamanak ta magustuanyo ni Kathleen, Mama. Nabayagkayo kadi nga agam-ammo? Nabayagen, Mama. Iti online games ken iti Facebook. Agingga iti naginnustokami. Mutual understanding. Ala, agsarsaritayo pay laeng, a. Ta agpaisaganak iti katulong iti pagsasanguantayo. Agyamanak, ma'am, ngem nabsogak pay laeng. Iti restaurant kami ti nakitaanmi, Mama. Mabayag ngata pay ni Papa? Kayatko a makapagam-ammotan ken ni Kathleen. Ay, amangan no isu daytan. Ala, mabiit laeng, ta innak sabten. Nico, nadlawko a naklaat ni Mamam. Damota pay laeng ti agkita nga magayan-ayattan. Saan a problema dayta, Kathleen. Saanka a madanagan kadagiti dadakkelko. Kunak no agpatingga laeng iti panagay-ayam iti cellphone ti anakmo. Adda met gayamen kaayan-ayatna. Ania met ngay ti makunam ken ni Kathleen? Napintas met. Aglanglanga pay a nasingpet. Nalaing nga agpili ti anakta. Napagbiit laeng a nakasaritak ni Kathleen. Ngem nadlawko a masirib. Nakapagturpos kano met iti kolehio. Bareng daytan ti pagnakman ti anakmo. Ngem no nagam-ammoda iti online games, maysa met nga adik iti computer. Ania kadin dayta a sasawem? Kasla diak maawatan ti kayatmo a sawen. Ammom, adda nabasak maipanggep iti dayta nalabes a panagay-ayam iti computer wenno panagusar iti computer. Ket nakita ken ni Nico dagiti sintomas. Managpupok ti anakta. Ta kasano? Ad-adda met nga agay-ayam ti ar-aramidenna. Uray ibagak daytoy kenka, Mercedes. Adda pay la pakaaturanna. No agasawanton wenno mangasawa ni Nico. Mangasawa? No isuda ti agkagasat ken ni Kathleen. Bareng iti saan a mabayag, makasaritak ni Kathleen. Ania ti inkarem kaniak, Kathleen? Apagbiitka laeng? Narabiianka ketdi? Kasano no adda dakes a napasamak kenka? Intulnogko. Ngamin, diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenkuana. Agyamanak. Asino daytoy a lalaki? Ni Nico, Manang Vivian. Kaayan-ayatko. Awan ti nagpasiar kenka? Ngem pagammuan ta adda iyam-ammom a kaayan-ayatmo? Malaksid no nabayagen nga agam-ammo ken agar-arem kenka. Nabayagen, Manang. Saanko a loko ni Kathleen, Manang Vivian. Sige, agpakadaakon ket ne. Adayo pay ti pagawidak. Sige. Agannadka iti panagmaneho. Ken agyamanak ti panangitulnogmo iti kabsatko. Inurayko laeng a nakapanaw ni Nico. Ta diak kayat a mabainanka, ta nasayaat met ti impakitana. Ngem nadlawko a nagulbodka kaniak. Manang Vivian. Ibagam laengen ti pudno. Nagam-ammokami ken ni Nico, ta nagkagrupokami iti panagay-ay-ayammi. Nagsiningedkami. Agingga iti nagayan-ayatkami, Manang. A saankayo pay a nagkita? Asideg ti balayda iti siudad, Manang Vivian. Sakbay nga intulodnak, impasiarnak pay idiay balayda. Baknangda. Ngem nasayaat met dagiti dadakkelna. Nasayaat ti impakita ni Nico kaniak. Ngem natingitingmo kadi a naimbag ti ugalina? Agayan-ayatkami pay laeng met. No saan a dakami ti agkagasat. Ania ngarud? Adu met ti kasta a kaduami. Ania ti kuna? Kastakayo kadi itan nga agtutubo? Ay-ayatek ni Nico, Manang Vivian. Kasla diak magustuan dayta panangis-isimmo kaniak, Bert. Relax, Pard. Seryosoka ngamin unay met. Pards, nakitak daydiay kaduam a babai, a. Apo, nagpintas sika. Nakitanakami gayam ken ni Kathleen. Wen, kaayan-ayatko. Ha? Kablaawanka, Pards. Ammom gayam ti agpili, a. Ti ammok, no aginggaka laeng iti ay-ayam. Ngem ammom, adu met ti nam-ammok idiay Facebook. Katkatawaannak ngem maysaka met gayam. Bad trip ngarud. Nagadu met a hugotda. Diak maanusan ti makichat iti mabayag. Saan no ania la ditan ti pangaw-awisenda kaniak a pagay-ayaman? Talaga a dimo ammo ti sumurot iti uso, Bert. Ania? Abakkayon. Kayatyo pay? Dakkel ti namnamak a mangabak inton tournament. Naka-online gayam ni Kathleen. Awagak pay laeng. O, Nico, kunak no dinakon madlaw, a. Nakiay-ayamak kadagiti kagrupotayo. Pulos a saanda a nangabak kaniak. Wen gayam, ania ti kuna ni manangmo maipapan kadata? Pinalutpotnak no kasano a nagam-ammota. Siempre, imbagak ti pudno. Adda kadi problema iti relasionta? Awan met ti kunak. Bay-am lattan ti kabsatko. Saan nga agbayag met laeng ti bakasionna. Naistrikton sa ketdi. No diak agbiddut, awan pay nobiona. Amangan no dina pay napadasan ti nakiayan-ayat. Wen a, gapu dayta kaniak. Adu ngamin ti sakripisio ni Manang Vivian tapno makaadalak laeng. O sige ngaruden. Ituloykon ti makiay-ayam, Kathleen. Saksa met laengen ti naudina. Mangrugi kadin ti ay-ayam? Madamdama pay. Imbagak nga agkuyogta. Apay, ipawil kadi ni manangmo? Awan ti problemana iti relasionta. Ngem amangan no pagungtannak no maammoanna ti napanak. Talaga nga istrikto kenka, a. Kaska la ubbing ti pampamay-anna. Wen gayam, kaano kadi nga agsubli idiay Dubai? Diak ammo? O, addan chat. Mangrugitayon. Aya? Labanen. O ania, Nakasaganakan, Kathleen? Ay, diak namnamaen a mangabakak a. Grupotayo isu a masapul a mangabaktayo. Dakkel ti panagtalekko iti kabaelak. Namin-anon a nagkampionak. Awan pay a rimmuar ni Nico. Adda ket a nakapupok no maminsan. Napananna? Impakadana nga agkitada kano ken ni Kathleen. Ngem sumipngeten, awan met laengen. Awagak man ketdi. Sige. Sadino ti ayanmo, Nico? Sumipngeten. Mama, adda pay laeng ditoy pakaangayan ti tournament. Ngem agawidakton inton madamdama. Siak man ti makisarita kenkuana. Iho, kasaritanaka kano ni papangmo? Urayendak a makasangpet, Mama. Nan? Iniddepna ti cellphone-na. Oh. Saan pay ngata a nalpas ti tournament-da? Talaga a naapiangan iti panagay-ayamna. Mabainak ken ni Nico. Isu a sika laengen ti ungtak. Manang Vivian, didak koman ungtan. Uray ta nakasangpetak metten. Ngem nagulbodka kaniak. Sorry, Manang. Pakawanendak koma. No ammok la koma nga idiay ti papanam. Ay, na Kathleen, balasangkan. Nakaturposka payen. Nagayan-ayatkayo ken ni Nico, ngem dikayo pay met gayam nagam-ammo. Manang Vivian! No dika latta agnakem, pilitenka nga itugot idiay Dubai. Ngem uray ngata addakanton idiay, amangan no dimonto met la maiyulo ti agtrabaho. Saan met ngata, Manang. Ngem diak kayat ti ag-abroad. Bay-anyo, ta agsapulakon iti pagtrabahoak. Nagmalmalemka kano a naturog. Saankan nga agpuyat pay. Sumurotka idiay opisina inton bigat. Papa. Agnakemka koman. Papa. Ania koma ti mal-alam iti pannakaapiangmo iti dayta nga ay-ayam? Awan pagtungpalan ti biagmo a nasayaat. Papa, saankayo koman nga agunget. O, sige. Umayakto idiay opisina inton bigat. Nasayaat. Saanka met kad nga ung-ungtan? Bagbagaanka laeng. Papa, maawatandakami koma nga agtutubo ita a panawen. Ngem saan nga iti amin. Depende iti masegnan. Saandaka met a pinanuynoyan ken mamangmo. Sige, Papa. No adda pay kayatyo nga ibaga kaniak, madamdamanton. Agdigosak pay. Sige, sige. Madamdama laeng, mangrabiitayon. Naimbag ta immannugot ni Nico a sumurot kenka inton bigat. Bareng daytan ti pangrugian ti panagnakemna. Nasayaat laeng no kasta. Ngem no nailasagnan dayta nga aramidna, narigaten a maikkat. In-inot. Addanto latta panagbaliwna. Ay. Asino ngata daytoy nga umaw-awag a rabrabii? Hello. Naimbag nga rabiiyo, sir. Siak ni Vivian. Kabsatko ni Kathleen a kaayan-ayat ni Nico. Vivian, ania ti maipaayko? Saan koma a ditoy telepono ti pangibagaak. Sige, sige. Itedko ti address ti opisina. Danonennakto idiay. Uray ania nga oras inton bigat. Awagankayonto nga umuna, sir. Sige, sige. Ket naimbag a rabiim, iha. Diak pay la maawat ti pannakaabakko iti tournament idi naminsan nga aldaw. Damok ti maabak. Ni Kathleen. Naka-open ti microphone-na. Kasla adda kasarsaritana. Hello? Nico! Oh, naklaatka? Asino diay lalaki a kinasaritam? Saanka nga agulbod kaniak? Ay, ni Drake daydiay. Ah, wen. Am-ammok ni Drake. Isu met laeng a nadlawko a saannaka a maadaywan iti madama a tournament. Duakami kadi, ha? Ania kadi dayta a pampanunotem? Sika laeng ti ay-ayatek, Nico. Dina koma met pagduaduaan. Ngem apay a kasarsaritam daydiay a Drake? Nagullit ngarud. Loko daydiay, a. Kayatnan sa ketdi ti makaraman. Uy, Nico, agkakaduatayo. Baybay-amon. Naliklikak laengen. Diak kayat a maisagmakka. Maminsan pay nga agsaritakayo. Amangan no saanakon a makateppel. Ala, nakabutbutengka met. Diak kayat nga adda mangagaw kenka. Nangruna ket kaduatayo pay ni Drake. Kasaritakto laengen iti nasayaat, ta sardengannakon. Diak kayat nga adda saantayo a pagkikinnaawatan nga agkakadua. Kathleen, ania ngata no agkasarta laengen? Ha? Oh, apay? Dimo kayat? Naklaatak laeng. Kasaritak da papa ken mama tapno agkasartan. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kasano no ipaypayso ni Nico? Ay-ayatek ni Nico ngem ni met Manang Vivian ti pampanunotek. Amangan no saan nga umannugot. Pilitennak ket ngarud nga alaenen nga agtrabaho idiay Dubai. Diak met ngarud kayat. Awan iti arapaapko ti ag-abroad. Makaammo ditan. Ngem, talaga ngata a kayaten ni Nico nga agkasarkamin? Namin-ano a nagtuktokak iti ridaw ni Nico, ngem diak ta uray a simmungbat. Nakasaysayaat ti pannakisaritak kenkuana idi rabii a saan nga agpuyat. Talaga a dina maliwayan ti agay-ayam. Saan a dayta ti pagpungtotam a bigbigat, Armando. Sumrekka lattan iti opisina. Ngem mapampanuy-nuyan iti kayatna nga ar-aramiden. Kanayon a bagbagaanta. Masapul nga agsaritakami ken ni Vivian. Ammok nga agpadada ken ni Kathleen iti problema. Saan met ngata, Armando. Amangan no sumursurot laeng ni Kathleen ken ni Nico, ta kaayan-ayatna. Ala, bay-am. Ta inton makariing, ibaonkonto idiay opisina ni Nico. Inawiska ditoy kantina ta nasaysayaat a pagsaritaanta. Ania ti kayatmo a mamerienda, Vivian? Sibubusogak pay laeng, sir. Ngem uray kape ken sandwich lattan. Ah, sige. Mian, mangtedka man iti sandwich ken kape. Tata Armando lattan ti awagmo kaniak. Tapno nasingsingir ti panagsaritata. Ay, Tata Armando. Ammok nga adu ti trabahoyo. Ibagak lattan ti gagarak. Maipanggep kadi kada Nico ken ti Kathleen? Nagulbod ti kabsatko. Napanda gayam iti tournament. Maawatanka. Agpapadatayo iti problema. Kanayon met a bagbagaanmi ni Nico. Ngem, mangnamnamakami ken ni Mercedes a ni Kathleen ti makapagbalbaliw ken ni Nico. Papa, awan met ngatan ti makunayo kaniak. Tinungpalko ti kayatyo, ngem saankayo met a nadanon idiay opisinayo. Adda napateg nga inasikasok. Ammom, panawenen a masursurom ti agtrabaho. Ta saan ketdi a dayta la ay-ayam ti ammom. Papa, saankayon nga agunget pay. Bay-anyo, agtrabahoakon. Tapno nakasaganaakton inton agasawakamin ken ni Kathleen. Ania ti kunam? Oh, kasta unay a kigtotyo, Papa. Kinasaritakon ni Kathleen. Kayatko nga agasawakamin. Namnamaem nga umannugot ni Vivian. Amangan no iyadayona pay ti kabsatna. Ket pilitenna nga agtrabaho idiay abroad. Ania ti kunayo, Papa? Nagsaritakayo kadi ken ni Manang Vivian? Saan a mabalin a iyadayona ni Kathleen kaniak. Ay na, Mercedes. Nalukoyko nga agpayso ni Nico nga agtrabaho idiay opisina. Ngem sabali manen a problema daytoy. Papa, ania koma ti problema no ikasarko ni Kathleen? No kaano laeng a nagayan-ayatkayo. Ita, kayatmo nga agkasarkayon? Nabayagen nga agayan-ayatkami ken ni Kathleen, Mama. Isuna laeng ta nabiit pay a nagkitakami. Ania aya ti problemayo kenkuana? Nasingpet ni Kathleen? Met la gayam, di awan ngarud ti problema, Mama. Saan a bareng-bareng ti pampanunotem a serken. Panagkunam, nakasaganakan nga agpamilia, dimo pay ammo ti agtrabaho, ay-ayam la ti ammom. Ammok a saandak a baybay-an, Papa. Oh, awanen ti baybagayo. Rinugiakon ti agtrabaho iti opisinayo. Saan kadi? Maikarim nga isardengmon ti pannakaapiangmo kadagiti online games. Ha? No desididokan a mangasawa, masapul nga agnakemka. Isu met. Papa, Mama, ti kayatko a mangngeg kadakayo, no umannugotkayo nga agasawakamin ken ni Kathleen. Pagsaritaanmi pay a naimbag dayta ken ni papamo. Ket panunotem met a naimbag no talaga a nakasaganakan a mangasawa. Kasano daytoyen, Armando? Talagan sa a desidido ni Nico a mangasawa. Kalpasmi a nagsarita ken ni Vivian maipanggep iti dayta a banag. Sabali manen a problema. Wen nga agpayso, umannugot ngata ni Vivian? Nadlawko a nainged ni Vivian iti kabsatna. Amangan no pilitenna a sumurot kenkuana idiay abroad. Iyadayona ken ni Nico. Ania? Nibagak daytan ken ni Nico. Nadlawko a kasla makaunget ti anakmo. Ay-ayaten unay ni Nico ni Kathleen. Ket amangan no saan nga umannugot nga aginnadayuda. Ania ti kayatmo a sawen iti dayta? Amangan no daytoy ti pagnakman ni Nico no addan pamiliana. Mabalin nga adda kalintegam iti dayta. Ngem kasano ni Vivian? Kasano a maallukoytayo? Nasayaat koma no agbaliw pay ti panunot ni Nico. Nakasaritakon dagiti dadakkelko, Kathleen. Talaga kadi a kayatmon nga agkasarta? Oh. Apay a kasta ti saludsodmo kaniak? Agtukyadka? Gapu iti daydiay a Drake? Imbagak metten kenka a dimo pagselosan ni Drake. Saanak a dakes a babai tapno duakayo a pakiayan-ayatak. No kasta, awan gapuna a saanka nga umannugot nga agkasarta. Ni ngamin Manang Vivian ti pampanunotek. Saan a tubeng ti kabsatmo no kayattan ti agkasar. Addatan iti umno nga edad. No saanna a kayat, sumurotkan kaniak. Ha? No isangpetka idiay balay, awanen maaramidanna. Pangasim, saanmo koma met nga aramiden ti kasta. Bay-am, kasaritakto a naimbag ti kabsatko. Ulitem man ti kunam, Kathleen. Agkasarkayon ken ni Nico? Ammom kadi ti ibagbagam? Manang Vivian, ay-ayatek ni Nico. Ammom, maluksawak kenka, adingko. Sinayangmo ti arapaapko kenka. Talaga a kayatka koma nga alaen idiay Dubai nga agtrabaho. Awan arapaapko nga agtrabaho idiay abroad, Manang. Ket? Kasanoka latta ngaruden? Gapu ta baknang dagiti dadakkel ni Nico? Nagsakit met ti panagsarsarita, Manang. Pakawanennak koma, adingko. Manang Vivian. Saankan nga agsangit. Amangan no maibuyogak pay. Pasensiakan no nasabrak ti pannakisaritak kenka. Ngem pampanunotek ngamin ti pagimbagam. Ania? Agkasarkan? Daytoy ti diak magustuan kenka, Bart, a. Makapainsulto ti panagkatkatawa. Relax, pard! Kasla awan ti nagkaduanta met. Kunak man no agpatinggaka laeng iti pannakaadikmo iti online games. Adda nobiak. Ngem sika, awan. Ket saanmon a palubosan ni Kathleen kasta. Dika mapabasol, Pards. Napintas ngamin. Ket siakto ngarud ti best man inton agkasarkayo, a. Saan pay a nakapagtutulag dagiti dadakkelko ken ni Manang Vivian. Ket ipalubosmo a di matuloy? Nico, baknangkayo! Kalpasan a naawaganka, ket immannugotka a pagsasaritaantayo ti kasar da Nico ken Kathleen. Immayka met tapno matulag a naimbag ti kasarda. Vivian, umannugotka kadi met laeng kadagiti agayan-ayat nga agkallaysadan? No mabalin, saan koma pay laeng. Planok nga itugot ni Kathleen idiay Dubai. Ngem agsangit met. Nakapagtulagkayo a naimbagen ken ni Nico, Kathleen? Wen, Nana. Ay-ayatek unay ni Nico. Ala, tulagentayo ngaruden ti kasarda. Manang Vivian, agyamanak ta immanugotkayo met laeng. Kayatko nga agkarika, Nico. Dimo koma baybay-an ni Kathleen. Kalpasan ti kasaryo, agsubliakton idiay Dubai. Ikarik, Manang. Ay-ayatek unay ni Kathleen. Naragsakto iti dennak. Nalpasen ti kasarta, Kathleen. Agasawatan. Nakaragragsakak. Ay-ayatenka unay, Nico. Congratulations, Nico! Kathleen! Agyamankami. Apo, nagasatka, Nico. Nakapinpintas ti asawam, a. Kablaawankayo nga agpadpada. Manang. Naimatangak ti kinaragsakyo kabayatan ti seremonia iti kasar. Sapay koma, ta saan nga agbalbaliw dayta a kinaragsakyo. Ikarik, Manang Vivian. Diak dadaelen ti panangitalekyo ken ni Kathleen kaniak. Namnamaek dayta, Nico. Duduakami laeng nga agkabsat. Ket manipud pimmusay dagiti dadakkelmi, siakon ti nagbalin a pannakaina ni Kathleen. Agyamanak, Manang. Papa, Mama, umasidegkayo ta agpipicturetayo. Sakbay a mapantayo iti resepsion ti kasar. Agingga ita, nakaragragsakak, Nico. Kitaem laeng ania, agasawatan. Nagam-ammota laeng iti online gaming. Agingga iti nagayan-ayatta. Saanka kadi met laeng agbabawi? Awan pulos panagbabawik, Nico. I mean, ay-ayatenka. Saanka kadi met laeng a maikawa a dimon kadenna ni Manang Vivian? Naruamakon. Manipud nagadalak iti kolehio, pinanawannakon ta napan nagtrabaho idiay abroad. No saanta ngata pay a nagkasar, amangan no pilitennaka a sumurot kenkuana idiay Dubai. Diak met kayat. Awan iti arapaapko ti agabroad. Gapu ta saanmo a kabaelan a mapukawnak. Ket sika, kabaelam a mapukawnak? Diak ipalubos. Uray ania ti mapaspasamak. Kathleen, kumamakamkan a mamigat. Apay ni Nico? Sumarunonto kanon, Papa. Agmurmuray kano laeng. Sapay koma ta agnakemen ti asawam, ta agasawakayon. Sika ti namnamaenmi a makapagbalbaliw ken ni Nico. Ammok a masirib ken manakemka. Agyamanak, ta inawatdak. Wen gayam, Papa. Agtrabahoak koma met iti opisinayo. Sige, sige. Awan met la ti ar-aramidem ditoy balay. Dayta ngarud ti pagbabainak. Ken para met laeng iti masakbayanmi ken ni Nico. Aglalo inton addan anakyo. Ay, agyamanak unay kenka, Kathleen. Ammok a sika ti mangiturong ken ni Nico. Itoy man ti magustuak. Nagkuyogkayo a nagtrabaho. Papa, ania ti aramidek? Urayentayo la nga makasubli ti sekretariak ditoy opisina. Adda la nangibaonak kenkuana. Isu ti mangisuro iti aramidem. Ket siakto ti assistant manager, Papa. Oh? Apay nga agkatawaka, Nico? Amangan no ti ammo ni Papa ket ang-angaw laeng ti panagtrabahom a. Kababain. Talaga a suroanka iti trabahok, Nico. Papananna a saanto met la nga sika ti mangimaton iti negosiotayo. Agtinnulongkayo nga agasawa. Agtugawak ngaruden ditoy sango ti lamisaanko, Papa. Ibagayonto lattan ti aramidek. Oh, apay nga agmaymaysaka nga immay ditoy balay? Intulodnak ni Nico, Manang. Ngem agsubli. Kaduananto da Papa ken Mama. Umaydakon palubosan? Ket saan pay met nga ita ti flight ko. Ne. Apay a naliday ti langam? Manang Vivian, mabayag manen a saanta nga agkita. No saanka koma pay a nakiasawa ken ni Nico, itugotka koma idiay Dubai. Ngem maawatanka. Agsingsingpetka koma, adingko. Kababain kada Tata Armando ken Nana Mercedes. Ania ti orasen? Ni Nico, awan iti abayko. Nakatugaw iti sango ti computer. Nico, ania ti ar-aramidem? Ditoy limmurat ti maturog. Agay-ayamak. Isardengmo daytan. Saanka nga agpuyat, ta ni, adda trabahota inton bigat. Saannak a singaen. Maab-abakakon. Ay, ni Manang Vivian. Ay, wen gayam, manipud idi napan idiay Dubai. Ita laeng pay nga umawag. Oh. Asino dayta? Agrabii la ketdi nga umawag. Ni Manang Vivian daytoy. Ala, ituloymo latta ti agay-ayam, ta kasaritak biit ti kabsatko. Hello, Manang Vivian. Gapu iti kinaadu a pakakumikumak iti trabaho, ita laeng a masangok ti umawag. Kumustakayo ditan? Nasayaat met latta, Manang. Awan met la ti problemayo ken ni Nico? Awan, Manang. Naragsak ti panagdengnami nga agassawa. Nasayaat ngarud no kasta. Ket da Tata Armando ken Nana Mercedes, kumustada met? Nakasaysayaatta kaniak, Manang Vivian. No dadduma ngarud, malaglagipko ida. Wen, ammok a naimbagda. Isu a natalged ti riknak a nangitalek kadakuada kenka. Addanto napapaut a panagsaritata. Rabii la unayen dita. Pakumustaannakto laengen kada Nana ken Tata. Wen a, Manang. Bye, adingko. Bye, Manang. Agan-annadka koma dita. Agkakamaan ti panagsuyaabko. Nico, umunaakon a maturog. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kariringmon sa met, Kathleen. Amangan no saanka pay a nakamurmuray. Ala, mamigatkan. Naimasak met ti naturog, Papa. Mama. Lumamlamiis ngamin ti panawen. Ket ni Nico, naggiddankay koman a rimmuar iti kuartoyo. Agpadakami a naladaw a nakariing, Papa. Agin-inat ken agsuysuyaab. Pinanawak idiay kuartomi. Adu ti napateg nga asikasuek idiay opisina. Agkuyogkayton nga agasawa. Sige, Papa. Wen gayam. Naisardengna kadin a namimbinsan ti panagay-ayamna? Adda latta gundaway nga agay-ayam, Papa. Pasaray ngamin awagan dagiti kagrupona. Saan met ketdi a kas karina a maibbatanna dayta. Naruamen. Ngem siak, Papa, Mama. Ikarkarigataken nga isardeng. Dayta ngamin ti pangung-ungtan ni Manang Vivian kaniak idi. Ket masapul nga agbaliwakon, ita ta addan asawak. Kababain kadakayo. Kathleen, namnamaenmi a sika ti makapagbaliw ken ni Nico. Ay, wen gayam, dandani met ti nalipatak. Pakpakamustaannakayo gayam ni Manang Vivian. Immawag ngamin idi rabii, Mama. Maysa oraskon ditoy opisina. Ngem saan pay a nagsayan ti trabahok. Awan gayam. Apay nga awan pay laeng dagiti agassawa? Awagak man ni Mercedes. Michi, itimplanak man pay ti kape. Wen, sir. Bareng sungbatannak ni Mercedes. Hello. Oh. Ammok no ania ti immawagam, Armando. Matektekanka la ketdin a mangur-uray kada Nico ken Kathleen. Ania aya ti nakaimbirnaanda? Ay, nagbayag a riniriing ni Kathleen ti anakmo. Ania? Napuyatan kadi manen? Talaga kadi a saanna a masardengan dayta panagay-ayamna? No ania la unay ti adda dita. Adda la ngarud ti asawana. Saan a bale, addadan iti dalan. Sige, sige. Ituloykon ti agtrabaho. Nico! Ania kadin ti mapaspasamak kenka? Dandanitan a disgrasya. Naituglopko. Ania? Maano koma ngamin no immunaka latta a nasimrek iti opisina. Dandani alas 3 itay makaturogak. Nico, siguradoka a kabaelam ti agmaneho? Amangan no madisgrasiata. Nagistayantan. Nagrigat ti mapuyatan a sumrek iti trabaho. Nagtaksita koma laengen. Nico, please. Isardengmo ngaminen ti panagpuypuyatmo. Agbaliwkan! Itay pay laeng a madlawko nga awan gaganay gayam. Kasla dimo mayulo ti agtrabaho. Nasakit ti bagbagik, Papa. Agkakapsutak. Saan koma ditoy ti pagsaritaanta. Ngem adda asawam. Agbaliwkan, anakko. Papa, awan dakes nga ar-aramidek. Ti masansan a panagpuyatmo ti gapuna a dika makatrabaho a nasayaat. Dimo ibaga nga adda pay laeng ti panagpuypuyat ti pampanunotem, ngem ti ipaayam iti naan-anay a panawen ti asawam. Awan problema kadakami ken ni Kathleen, Papa. Maawatanak ti asawak. Ngata? No saankayo pay a nalpas iti kayatyo nga ibaga kaniak, mabalin kadi, idiayto laeng balay. Ad-adda laeng diak maipasnek ti agtrabaho. Kabus ta makaturturogak. Sige, sige. Michi, itimplam man iti kape ni Nico tapno mamurmurayan. Wen, sir! Sige, panawanka pay ditoy opisina tapno maipasnekmo ti agtrabaho. Di met la ngamin agsubli ni Kathleen. Ni Bert. Ania ngata ti ibagana kaniak? Hello, Bert. Hello, Pards. Sinurotkayo itay ken ni Kathleen. Di ammok no sadino ti papananyo. Napankayo met gayam iti opisina ni Papam. Dimo kadi pay ammo nga agtrabtrabahokami iti office ni Papa? Apay kadi? Nakitak ngamin ti dandani pannakadisgrasiayo. Kasano no agdadagsen ni Kathleen? Saan pay a masikog ti asawak. Ania? Daydiay kinapintasna. Aniakan aya, Pards, nagkapuykan. Dimon sa met maasikaso a naimbag ti asawam, a. Ania kadi a talaga ti ibagam kaniak, Bert? Siempre, a. Kayatka a kasarsarita. Pards, makasingaak kadi iti trabaho? Saanko pay la ngamin a masurotan unay ti trabahok. Uray, ta sika met ti boss-da. Ay, wen gayam. Daw-asenka inton malem. Ammokon no sadino ti pangawisam kaniak. Ammom met a saanak nga umin-inum iti nasanger. Nay, dagiti katropam sa met laeng ti kayatmo a kakuyog a, Pards. Iniddepnan ti cellphone-na. Bibiangko pay no makasuron. Oh, iha. Addaka pay la gayam ditoy salas. Apay a dika pay la simrek iti siledyo? Nagpalpaak laeng, Mama. Amangan kunak no umawag ngamin ni Manang Vivian. Okay. Kumusta ti trabahom idiay opisina? Saanka kadi met laeng a marigatan? Saan, Mama. Masurotak met ti trabaho. Saanka unay nga agbambannog, ha? No mabalin, kayatkon ti maaddaan iti apoko. Nasaysayaat no masapa a maaddaankayo iti anak. Uray kasano koma nga ayatko, Mama, ngem awan pay met. Ken saan pay siguro a panawen. Sige. Innak maturogen, Mama. Nakasangoka manen iti computer. Sino ti kinasarsaritam iti cellphone mo itay sumrekak ditoy kuartota? Ha? Ni Topher daydiay. Maysa kadagiti katropa. Nico. Nagsennaayka. Adda kadi problema? Sapay koma, ta dimo kagura toy ibagak kenka. Mangnamnama ngamin da Papa ken Mama a siak ti makapagbalbaliw kenka. Ania ti kayatmo a sawen? Imbes nga ipayannak iti panawen, ad-adda met a nakasangoka dita computer mo. Kathleen, agmalmalemta nga agkitkita idiay opisina. Ania kadi ti kayatmo? Diak agaliwaksay? Sige, sige. Ituloymon ti agay-ayam. Maturogakon. Dimo kadi mangmangngeg? Itay pay la nga agriring ti cellphone mo. Maisugsugel. Dimo pay la ngamin sinungbatan. Ni met Vivian daytoy. Apay ngata a sika ti inawaganna? Mabiit lang. Sungbatak. Hello. Sapay koma ta diak nasinga ti panaginanayo, Tata Armando. Kumustakayon? Ay, ket nasayaat met, balasangko. Kanayon a makumikom iti negosio. Naimbagto lang no makasursuro da Nico ken Kathleen. Kumusta met ti kabsatko? Masirib ti kabsatmo. Nalaka a nakasursuro iti trabahona. Agyamanak ta nagnakem met laengen. Idi nakaturpos, saanna nga inisman ti nagbirok iti trabaho. Ammoyo metten ti gapuna. Gagangaysa dayta kadagiti agtutubo ita a panawen. Ngem nagbaliwen, napasneken iti trabahona. Girl, I need you. Napanan ngata ni Nico? Diak napuotan a rimmuar. Kakaisuna a bakasion. Namnamaek nga ipasiarnak. Awagak man ketdi. Adayta. Agring ti cellphone-nan. Oops, Kathleen, apay? Diak napuotan a rimmuarka. Sadino ti ayanmo? Sumangpetakto latta. Kaduak ni Topher ken ti tropa. Addakami ditoy nalawa nga internet cafe. Ania? Ay, saanak la ketdi a nagbiddut, Nico. Adda tournament-yo, ania? Madamdamanton nga ituloy ti agsarita. Dandanikamin mangrugi. Sige, bye. Nico! Inittepnan. Dimo la ammo no kasano a masaksakitan ti riknak. Diakon marikna ti kaaddak iti puso, Nico. Nico, simmangpetka gayamen. Nadlaw kadi da Papa ken Mama ti sasangpetmo? Rabiin, sigurado, narnekandan. Adda bukodko a tulbek. Kasta kadi. Apay nga agluluaka? Ay-ayatennak kadi? Apay a kasta ti saludsodmo kaniak? Saanka koman nga inkallaysa no saanka nga ay-ayaten. Ngamin, diakon marikna ti kaaddak dita puso. Ania ti sasawem? Maturogta ketdin. Inton bigaten ti panagsaritata. No ania la ditan ti ibagbagam. Dayta la unay ti pakasairak, Nico. Saannak nga ipapaayan iti panawen. Ti laeng pakapnekan ti riknam ti napateg kenka. Oh, kasla makaungetka a nangilukat iti ridaw. Ania ti orasen? Itay pay a rimmuar ni Kathleen a napan nagtrabaho. Nasakit ti ulok. Nasinga ti pannaturogko, Mama. Ay, napuyatanka manen idi rabii. Saannaka la ngamin a nasango pay ni Papangmo a kasaritaka. Mabalin kadi, Mama? Ituloyko pay laeng ti maturog. Saanka a sumrek iti opisina? Madmadi ti bagik. Inton aldawto lattan. Kunak la ketdin a no mangasawakan, nangnamnamakami ken ni Papangmo a ni Kathleen ti makapagbalbaliw kenka. Ay, maasiankami iti asawam. Nagsangsangit idi kinasaritami iti kalman. Papa, adda kadi kayatyo nga ibaga kaniak? Ay, wen gayam. Adtoy ti pinaaramidyo kaniak. Kabalamon ti trabahom ditoy opisina. Ngem nadlawko a nakaul-ulimekka. Napasnekak laeng iti trabahok, Papa. Madlawko met a mapilpilitanka nga umisem. Nakapagsaritakay kadi ken ni Nico sakbay a simrekka ditoy opisina, iha? Idi rabii, Papa, inurayko a makasangpet. Ngem itay bigat, matmaturog pay laeng a pinanawak. Ay, uray saankan nga agsasao. Ammok nga adda parikutyo ken ni Nico. Diak pay ngamin nasango a kinasarita. Oh, Papa. Apay a saankayo a nagkuyog ken ni Kathleen? Nasapa a rimmuar idiay opisina. Immawag ngamin ni Vivian kenkuana, ket napanna inruar ti impaw-itna a kuarta ti asawam. Diyo pay la ngamin kinuyog. Adu ti trabahok idiay opisina. Amangan no addan iti dalanna nga agawid. Oh, Armando, simmangpetka gayamen. Kaduanak man a makisarita ditoy anakmo. Papa, apay, ania kadi ti problemayo kaniak? Dakkel! Kunak no nagbalbaliwkan. Saanka kadi a maasian iti asawam? Mama, awan dakes nga ar-aramidek ken ni Kathleen. Kasta ti kunam! Ngem dimo madlaw? Mapaspasakitam ti riknana. Saanmo a maipaayan iti umno a panawen? Nico, talaga kadi a dika agnakem? Addan asawam ket agbalbaliwka koman! Sangsangpetmo pay laeng, rummuarka manen? Saanak met nga umadayo. Mapanak laeng iti kuarto da Papa ken Mama. Ania ti impulongmo ken ni Papa idiay opisinana? Nagkinnulongandak dagiti dadakkelko nga inungtan. Madamdamanton nga agsaritata, Nico. Mabiitak laeng. Maysa met ni Bart. Nagullit. Hello, Bart. Ne. Napudot sakit iti ulom a, Bards. Relax! Ay, wen gayam, nakitak itay ti asawam. Ket? Nakitak nga adda kasarsaritana a lalaki, pare. Ania? Pudno kadi dayta nga ibagbagam? Apay a nasidunget ti rupam? Saanmo ta nakalukat ti computermo? Immawag ni Bart. Nakitana nga adda kano kaduam a lalaki. Asino daydiay? Ah! Ni Drake. Nairana, nagkitakami iti remittance center. Agpudnoka kaniak. Nalimed kadi nga agkitkitakayo iti daydiay a lalaki? Nico! Ania dayta? Agat-atapka kaniak? Sumbatan ti saludsodko! Makaungetka metten kaniak. Nairana laeng a nagkitakami ken ni Drake. Uray mabaybay-annak, diak met kabaelan ti mangliput kenka. Pudno kadi ti ibagbagam, ha? Nico. Kasla saan koma a patien. Ngem napatpateg ngamin ti panagay-ay-ayammo. Ngem ti ipayannak iti panawen. Saannak la ketdin a maawatan. Idinto ta saanka met a baybay-an. Kayatko met ti agaliwaksay. Nico, agbaliwka koman. Saanen a kas idi. Agasawatan. Kasanon no addanto anakta? Kathleen, saan koma a daytoy ti pagsinduppiatanta. Daytoy ti laglagipem. Diakon kayat a maammuan nga agkitakayo iti daydiay a Drake. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nangngegmi ti panagsinsinnungbatyo nga agasawa. Kunak man no nagbaliwkan. Apay a saanka pay la nga agnakem? No diak koma nangngeg, saanko koma a patien. Kasta kadin ti pannakaapiangmo? Ania a pannakaapiang ti sasawenyo, Mama? Pinabus-oyandaka idi ibagam a mangasawakan. Gapu ta namnamaenmi a ni Kathleen ti makapagbaliw kenka. Papa, Mama, daytoy laeng ti liwliwak. Ipaidamyo pay kaniak. Adu ti mabalinmo a pagliwliwaan wenno pagkaliwaksayan a saan a dayta. Addan asawam, isu ti ipayam iti panawen. Saanak la nga agtimtimek kadagiti napalabas nga aldaw. Ngem nadlawko, dimo mayulo ti agtrabaho gapu iti puyatmo. Naimbag pay ken ni Kathleen. Napasnek nga agtrabaho. Awan pay nasapa nga iseserrekmo iti opisina. Gapu ta kanayonka a mapuyatan. Ania ti inaramidmo idi rabii? Linibasam ti asawam. Pagtitinnulongandakon. Aganuska! Ta dika dumdumngeg. Dika koma makagudo, anakko. Sika pay ti adda ganasna nga agluksao. Dakami payen a dadakkelmo ti agpakpakumbaba kenka. Dumngegka koma met. Mabutengkami. Amangan no daytoy a banag ti mangdadael iti panagdennayo nga agasawa. Daytoy a banag ti mangdadael iti relasionmi, Mama. Saanka nga agkatawa ta amangan no matibabka, loko. Dimo ialeng-aleng ti patigmaanmi kenka. Laglagipem, aniaman a bassit, dumakkel maawatam. Daytoy man ti kunak, Pards. Pagustuannak met sagpaminsan. No ania la ditan ti pagsayangem ti oras met. Saannak man a katawaan, Bert. Aniakan aya? Narigat no seriosoka la unay. Ay, wen gayam. Nakasaritamon ti asawam maipanggep kadaydiay a guapo a nakitak a kinasarsarita, a, Pards? Katropami met laeng daydiay a Drake. Saanna a kabaelan nga agawen ti asawak. Ne. Iti dayta a panagsasaom, karibalmo daydiay a Drake, ania? Ibagam laeng. Ta ikkanta iti pagnakmanna. Siakon ti makaammo iti daydiay a tao. Kayatko ti makapag-relax. Isu a pinatkak ti awismo. Nangngegko a kinasarita dagiti dadakkelna ni Nico. Ngem, awan latta. Ni Manang Vivian. Hello, Manang. O, ania, kumustakan, adingko? No saan a siak ti umawag, dinak metten malagip nga awagan. Ay, pasensiakan, Manang, ha. Makumikumak ngamin iti trabaho. Uray iti rabii? Kasla saanak a mamati. Ay, wen gayam, kumustakayon ken ni Nico? Nasayaat met, Manang. Madlawko a mapilpilitanka laeng nga umisem. Adda kadi problema? Manang, ti ammok, agbaliwen ni Nico. Ngem saan met gayam. Naimbag, ta nagsaoka met laeng. Idi pay nga agat-atapak. No mabaybay-annaka met laeng, umayka laengen agtrabaho ditoy Dubai. Manang? Kayatyo a sawen a aginnadayokami ken ni Nico? Manipud itay nakasangpetta ditoy opisina a nakasangoka iti computer. Amangan no kayatmo a painanaan dagiti matam. Rummuarta pay laeng ta inta agmerienda iti kantin. Madamdamanton, Papa. Saanak pay a mabisin. Agkapeak lattan. Naimbag ta saan pay a nakaruar ni Mitchie. Mitchie! Itimplaannakami man iti kape. Kalpasanna, ilaannakami iti merienda iti kantin. Wen, sir! Ala, kababain pay ken ni Manang Mitchie. Siakto lattan ti makaammo nga agtimpla iti kapemi ken ni Papa, Manang Mitchie. Saankan nga agtaktak pay a mangala iti meriendami. Daytoy la unay ti dayawek kenka, iha. Wen gayam, saan kadi pay nga immawag ti asawam? Saan pay, Papa. Amangan no naimas pay laeng ti turogna. Pasado alas 13 iti parbangon itay agidda. Ania? Dayta la ketdin ti pakapuypuyatan. Nungay makaala iti sakitna. Papa, sapay koma ta saan. Kaasi met. Bay-anyo lattan no dayta ti kayatna, Papa. Girl, I need you. Aldaw gayamen. Diak napuotan ti iruruar ni Kathleen iti kuartomi. Mama? Ay, naaldawanka manen a nagriing, anakko. Kasano a mapuotam ngay ti ipapanaw ni Kathleen ket ni dandani pangaldawen, itaka la a mariing? Nagipulong kadi kadakayo? Nasakit ti bagbaggik. Agkakapsutak. Kurang pay ti turogko. Kasano a dika agkakapsut ket kanayon nga agpuyatka? Saanka kadi a madanagan nga amangan no makaalaka iti sakitmo? Manganak la ketdi iti husto, Mama, ken agvitaminsak. Rummuarak inton madamdama. Mapanak agkaldo. Agpalutoak laengen iti katulong. Ay, Nico. Apay a dika met la agbaliwen, anakko? Kastoy kadi lattan agingga iti adda annakyo? Nasakit ti ulok, Mama. Saandak koma a nasermonan. Diak ammo. Ngem no kastoy a kanayon a maliwayam ti asawam, amangan no saan nga agsikog. Ania ti kunayo, Mama? Apay, tagtagibassitendak? Ay, ala, mabiit laeng. Ta agpalutoak iti pagkaldom. Mapanka dumanon idiay opisina inton madamdama, ha, Nico? Saan a napan idiay opisina ni Nico. Ket napananna ngarud? Rimmuaren kalpasan a nakapangaldawkami. Amangan no nakipagkita kadagiti katropana, Mama. Awan met ti sabali nga ammok a papananna. Saan kadi nga inawagan ni Bart? Diak la ammo, Mama. Ay. Unayen ni Nico. Sige, Mama, panawankayo pay. Armando, nadlawmo, mapilpilitan nga umisem ni Kathleen. Kasaritak a naimbag ni Nico inton sumangpet. No mabaybay-an, dumakkel daytoy a problema dagiti agasawa. Ket amangan no ania pay ti pagtungpalan ti panagdennada. Dayta met ti pagtantanagak. No apay a saan met laengen nga agnakem ni Nico? No dadduma, kasla saan a nakapapati. No ania la unay dayta a pakap-apiangan ti anakta, ket mabaybay-anna pay ti pagrebbenganna iti asawana. Ay, nangnamnamata la ketdin a ni Kathleen ti mangpabaliw ken mangpanakem ken ni Nico. Ita la nga maamirisko ti amin a nagbidduttan sa ketdi. Talagansa a di pay nakasagana ni Nico a mangasawa. Diak namnamaen a mapadasak ti aglua a kastoy. Diakon marikna ti kaaddak iti puso ni Nico. Wen, diak Saanakon marikna ti pammategna. Ngem, baybay-ak laeng. Nico, sapay koma ta dimonto pagbabawian dagitoy nga ar-aramidem. Sika met laeng ti mangar-aramid iti wagas tapno in-inut nga umadayoak kenka. Sapay koma ta saannakto a babalawen iti agbalin a pangngeddengko. Ita man ti kunak, Pards. Kasta ti pudno a lalaki. Oh, toast! Awan man laeng ti pulotanta? Awan ti problema iti dayta. Saanak pay a naka-order. Tst! Waiter! Oh, wow, wow, wow. Dayta. Nasenyasak ti serbidora, Pards. Ammoda latta no ania ti magusgustok a pulutan. Ay, wen gayam. Kumusta met dagiti katropam? Okay da met. O, apay a nadamagmo ida? Amangan no kayatmo met ti kumadua. Wen sa? Ket ni Drake, Pards, saankayo kadi nga agkitkita wenno agkuykuyog? Oh, apay a nalagipmo daydiay a tao? Agkatropakami, ngem saankami nga agkatutdotan. Kellaat sa dayta a desisionmo, Kathleen. Amangan no makmaklaatka laeng. Diak inarapaap ti ag-abroad, Manang Vivian. Ngem, nasaysayaat sa nga agpayso no madayoak pay laeng iti denna ti asawak. Urayak la nagtibbayo iti dayta nga imbagam. Dumakdakkel sa ketdin ti parikutyo nga agasawa. Ania kadi ti talaga nga agpayso a panggepmo, Kathleen? Kayatko a maamiris ni Nico no adda pay laeng pategko kenkuana. Agbabawikan? Idi pay la ngamin nga ibagbagak kenka. Manang, dinak koma met babalawen. Ay, Kathleen, panunotem koma a naimbag ti amin. No kayatmo ti ag-abroad, ta kayatmo nga adaywan ni Nico, saanak nga umanamong. Manang, pilpilitennak idi. Kayatko ngamin ti maaddaan iti kuarta, Manang. Padasek ti ag-abroad. Bareng kabaelak. Panunotem a naimbag, adingko. No desididokanton, padasem. Uray 2 a tawen laeng nga agtrabahoka ditoy Dubai. Nasakit ti ulok. Maulawak. Diak koma pay bimmangon ngem mabisinak. Naimbag ta nakariingkan, Senyorito Nico. Papa, saankayo kadi pay a napan idiay opisina? Oh, ania't orasen? Awan met ni Kathleen ditoy kuartomi. Nagsubliak tapno kasaritaka. Dika la mabain iti asawam. Mabaybay-am la unayen. Papa, bigbigat. Agsersermonkayo manen. Aganuska! Saanka koma a makangngeg iti unget no adda nakemmo? Agsusukoten dagiti bisiom. No ammomi la koma nga awan ti pagnakmam, saandaka a pinalubosan a nangasawa. Ad-adda nga agsakit ti ulok kadagiti nga ibagbagayo, Papa. Ganapem! Aganuska, loko! Sika ti agar-aramid met laeng ti pagsakitan ti ulom. Dimo koma iyaleng-aleng dagiti patigmaanmi kenka, Nico. Saanka kadi a maasian ken ni Kathleen? Awan madi nga ar-aramidek iti asawak, Ma. Kasta ti kunam, ngem dakkelen ti pagkurkurangam. Dimo mapanunot a mapaspasakitam ti asawam gapu kadagita nga ar-aramidem. Kasla awan metten ti pategna kenka ti asawam. Ket agbalawkanto laengen no mapukawanka iti asawa. Ay, nagsublikay met a dagus, Papa. Adtoyen ti pinaaramidyo. Idi sumlatan iti lamisaan, iha. Pinanawak a dagus ti asawam. Makaammo ni mamangmo a makisarita kenkuana ta mabusorak. No saannakayo a dengdenggen, bay-anyon, Papa. Apay, saan kadi nga agsakit ti nakemmo kenkuana? Talaga a nailasagna siguron dagiti ar-aramidenna. Mabalin kadi a masapaak nga agawid inton malem, Papa? Oh, adda kadi nabateg a papanam? Kuyogenka laengen. Agyamanak laengen, Papa. Ammok nga adu ti ar-aramidenyo ditoy opisina. Ah, sige. Sige, Papa. Panawankayo pay. Ladingitek no agilimedak kadakayo, Papa. Sapay koma ta saandakto a kagura iti daytoy nga aramidek. Nairugikon a naipagna dagiti papelesko nga ag-apply, Manang Vivian. Apay, nasken kadi pay laeng nga mapanak idiay Manila? Uray saanen, Kathleen. Makaammon ti gayyemko a mangipagna kadagiti dadduma a masapulmo iti yaaymo ditoy. Sapay koma ta iti mabiit, makapagtayabakon, Manang. Papanam, Kathleen? Insa met, Nico, daydiay? Sige, Manang. Baliwantanton ti agsarita. Sige, bye. Simmangpetka gayamen, Nico. Nalipatam itay ti computermo nga iniddem. Saanmo a yaw-awan ti saritaan. Sige. Tangay nangngegmo met laeng ti pannakisaritak ken ni Manang Vivian. Ibagakon. Agabroadak tapno saanak a makasinga iti kayatmo nga aramiden. Kinillaatnakami iti daytoy a naammoanmi, iha. Apay, iha? Naumaka kadin ken ni Nico? Saan a mabalin. Saanka a palubosan, Kathleen. Nalpasen a naipagnak dagiti papelesko para iti panagabroadko, Nico. Masapul nga umadayoak pay laeng. Iti kasta, mariknam ti kaaddak iti pusom. Ania ti kayatmo a sawen iti dayta, Kathleen? Mama, Papa, pakawanendak koma iti panangilimedko kadakayo iti daytoy a banag. Napanunotko ti agabroad tapno makaurnongak iti para kaniak. Saanak a umannugot nga adaywanna, Nico, Kathleen. Agkalmaka laeng. Malagipmo ti imbagak kenka iti naminsan. A no dimo sardengan ti ar-aramidem ket mapukawanka iti asawa. Ha! Ala, pagsasaritaantayo a naimbag daytoy. Agpakpakaasiak. Palubosannak koma, Nico. Kayatko a padasen ti agabroad. Uray dua laeng a tawen. Ket ulitek, sapay koma ta mariknakton ti kaaddak dita pusom. Kamaudiananna, addaka met laengen ditoy Dubai. Manang Vivian. Oh, apay agsakitka? Agbabawika kadi? Ammona, mailiwak ken ni Nico. Ay, maawatanka. Imbagak idi nga agpanunotka a naimbag. Inawagandak pay dagiti dadakkel ni Nico a kasaritaka tapno ibabawim ti panagabroadmo. Masaksakitanak, Manang. Ngamin, diakon marikna ti panangipateg ni Nico kaniak. Ania a talaga ti planom iti daytoy a panagabroadmo, Kathleen? Kayatko nga ikkan iti panawen ni Nico tapno tingitengenna no addaak iti pusona wenno ad-adda a napatpateg kenkuana ti bisiona. Agtibtibbayoak iti dayta nga ibagbagam. Kasano no agtungpal daytoy iti pannakarakrak ti panagasawayo? Kayatmo kadi a mapasamak dayta? Ay-ayatek ti asawak, Manang Vivian. Padasek laeng ti agabroad. Uray dua laeng a tawen. Amangan no dimo monto met laeng maibturan ti ilengmo kenkuana. Sayang laeng ti ginastosmo. Leppasek ti kontratak, Manang. Nasaysayaat met a nagabroadak tapno makaurnongak. Nasaysayaat no adda kabukbukodak a kuarta, Manang. No dayta ti kunam, ngem saanka ngarud a mabain kadagiti katugangam? Nagpakadaak a naimbag kadakuada, Manang. Naawatandak met. Nupay saandak koma a palubosan nga agabroad. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nabambannogka met, Armando. Adunsa la ketdi ti inasikasom idiay opisinayo. Kasi nasipngetanka a nagawid. Nagpaayabak iti meeting kadagiti empleado. Sa natrapikak. Ni Nico? Rimmuar itay kalpasan ti pangaldaw. Inaldawen a rummuar kalpasan a nag-abroad ni Kathleen. Basolna met laeng no apay a nag-abroad ti asawana. Ania ngamin ti serserbina no mabaybay-anna met laeng ti asawana? Madanaganak. Amangan no maisungsong ken ni Bart. Makaammo iti biagna. Addan nakemna. Armando. Naumaakon a makisarsarita kenkuana. Ammom, masayanganak iti ipapanaw ni Kathleen. Saan nga impangag ti panagpakpakaasita. Ngem kas kunak, bareng daytoy koma ti pannakautogna. Dakkel a pukawko iti opisina. Nadaras a nakasursuro nga uray koma isunto ti mangimaton iti kompania. Ta awan namnamak ken ni Nico. Nag-abroad gayam ni Kathleen. Isu gayam a sika payen ti nagawis nga aginunta, Pards. Nasakit ti nakemko, Bert. Saanko a pinalubosan ngem impapilitna ti kayatna. Agurayka man, Pards. Saan ngata a nagtulaganda ken ni Drake daytoy? Ulitem man ti kunam. Amangan no nag-abroad met ni Drake. Saanko ngaminen a makitkita kay. Salbagka! Sige! Bumangonka! Lumabanka! Salbagka! Ay, Nico, dinak bagungan! Manipud dimtengak ditoy Dubai, saankami pay a nagsarita ken Nico. Ur-urayek nga isu ti umawag kaniak. Awan. Talaga ngata nga awanen ti pategko kenkuana. Ammok, nasakit ti nakemna iti panangipapilitko nga ag-abroadak. Aniaka la ketdi, Nico? Kasano no nalaw-anam ni Bart? Dakayo metten ti agpinnatay nga aggayyem. Imbes nga agnakemka, ad-adda met nga awan nalinteg a turongen ti biagmo. Basol ni Saanka nga agpabasol ti basolmo! Apay a pabasolem ti asawam? Apay, ania ti nagsubanganyo ken ni Bart? Kagurak ti imbagana, Papa. Imbagana ketdin nga amangan no nagtulagan kano da Kathleen ken Drake ti panag-abroadna. Saan a kabaelan nga aramiden ti asawam dayta gapu ta ay-ayatennaka ni Kathleen. No ay-ayatennak, apay a pinanawannak? Basolmo kunak manen! Oh. Pinaybay-am? Pulos a dimo impaayan iti atension. Saanmo kadi pay a maawatan ti gapuna? Ulitek ken ulitekto manen, basolmo met laeng. Ngem imbes nga agnakemka, ad-adda nga agpakadakeska, loko! Girl, I need you. Nico, agyamanak ta naurayko met laeng ti panangawagmo kaniak. Mangiliwak unayen kenka. Kasano nga ibagam a mailiwka kaniak? Idinto a pinanawannak. Para iti masakbayanta daytoy. Anusanta koma pay laeng ti panaginnadayota. Inggagaram ti immadayo kaniak, saan kadi? Pangaasim, saanta koman nga agsubang. Ti ur-urayek, mariknak ti kaaddak dita pusom. Mariknak dayta a pammategmo. Agpudnoka kaniak. Nagtulaganyo kadi ken Drake ti panag-abroadmo? Ania kadi dayta a pampanunotem? Gumawgawawaak iti pammategmo, ngem napaayak nga ikkannak iti panawen. Agawidkan. Ania? Sayang ti ginastosko a nag-abroad. Nabiit laeng nga aglabas ti 2 a tawen. Ket sapay la koma ta nagbalbaliwkanton. Panagkunak, sinugsugannaka ni manangmo. Pammarang la gayam. Saanna a maawat nga agasawatan. Nagbiddutka iti pampanunotem. No silulukat ti panunotmo, Nico, maawatam a sika met laeng ti akimbasol iti amin. Apay a siririingkayo pay laeng, Mama? Dandanintengnga ti rabii, a. Nakitak, nakalukat pay laeng dagiti silaw iti siledmo. Madama kadi pay laeng ti panagay-ayammo, iho? Iniddepkon ti laptopko, Mama. Inawagak ni Kathleen. Nasayaat ta inawagam met laeng ti asawam. O ket, kumusta metten? Awan bibiangko iti kasasaadna. Pinannekko laeng. Amangan no pudno a sinurot ni Drake idiay Dubai. Ania kadin dayta a pampanunotem iti asawam, iho? Saan a dakes a babai ni Kathleen. Imbagak kenkuana, Mama, nga agawiden. Ania? Awan pay makabulanna idiay Dubai. Ket dakkel ti nagastosna. Saan a napateg ti kuarta, Mama. No talaga a napategak kenkuana. Nico, bagbagaanka manen, anakko. Pangngaasi, agbaliwka koman. Diak namnamaan nga umayka ditoy opisina. Nasayaat no makapanunotka met laengen a mangtulong kaniak, iho. Makaturturogak pay laeng, Papa. Agar-arapaap a bigbigat. Napagbiddutak ketdi ni Mitchie a ni Kathleen. Ania? Angangawenkayo laeng, Papa. Iliwko la ngata ken ni Kathleen daytoy. Awagakto manen ket pilitek nga agawid. Agtrabahoka ngaruden. Uray naginnadayokayo, saan a dayta ti tubeng ti panagpinategyo. Dimo met ammo no ania ti arapaapna para iti masakbayanyo. Nakigtotka ania? Amangan no ti ammom ket igagarak ti mangpadungpar kenka. Nico. Kasta unay ti butengmo. Saanmo kadi a nailasin ti kotsek? Wen gayam, Bart. Pasensiakan iti napasamak kadata idi. Nabartekakamin. Oh, basolko, Nico. Amangan no maikaglis manen ti dilam. Saanmon nga ituloy nga ibaga. Amangan no malaw-ananka manen. Diakon ulitan. Delikado, Pards. Sige, sakayamon ti motormo. Surotennak. Mapanta aginom. Uray apagbiitta laeng. Adda met laeng nagnaanen ti panangbagbagak ken ni Nico, Armando. Sapay koma a ta agtultuloyen dayta a panagbalbaliwna. Ngem kasla aleng-aleng ti panagtrabahona. Inrapinna ti nagay-ayam. Saan a kas karina a maikkatna dayta. Ta nakairuamannan. Iramramanna pay a pagang-angawan ni Mitchie. Adda kano pagkakaingasanda ken ni Kathleen? Amangan no ania ti pagtungpalan dayta nga ar-aramidenna. Saanko nga ipalubos a paglukuanna ni Mitchie. Ngem apay, impakadana itay a kasinnarakna kano ni Bart ta makikappia iti gayyemna. Saanko a nauray ti sangpetmo idi rabii, Kathleen. Ay, ngem uray ta adda met bukodmo a tulbek. Ni, agkapeka laeng? Makapigsaka ngarud iti dayta? Kasla makaturturogak pay laeng, Manang Vivian. Ngem masapul a pilitek ti sumrek iti trabahok inton madamdama. Kanayon ngamin ti overtime mo. Nalpasen nga addaak ditoy abroad, Manang. Isu nga ipamaysak ti trabaho. Tapno mailiwliwagko ti iliwko ken ni Nico. Ay, maawatak dayta nga riknam, adingko. Ammok nga agbabawika. Ngem anusamon, Kathleen. Itay pay nga aw-awagak ni Kathleen. Ngem saannak a sungbatan. Apay ngata? Ni Manmanang Vivian ti isarunak nga awagan. Sapay koma ta maawagak. Dayta. Agriringen ti cellphone-na. Hello? Manang Vivian, ni Nico daytoy. Oh, nakaawagka man. Kumusta? Aw-awagak ni Kathleen, ngem saannak a sungsungbatan. Rimmuarkami a nasapa ken Papa. Matmaturog pay laeng ni Kathleen. Kanayon ngamin nga ag-overtime iti trabahona. Isu a dakayo laengen ti naawagak. Nasayaat met ta napanunotmo nga awagannak. Nagbiddutka no panunotem a sinuksokak ni Kathleen tapno adaywanaka. Kaasiam ti kabsatko, Nico. Gumawgawawa iti pammategmo. Manang Vivian, ay-ayatek ni Kathleen. Kasaritak da Papa ken Mama. Umayko danonen ti asawak dita Dubai. Ania kadi dayta a mapampanunotmo? Basolmo no apay a napanunot ni Kathleen ti pimmanaw wenno immadayo. Papa, saan kadin nga agpatingga ti panangbabalawyo kaniak? Saanka koman a makisinnungbat ken ni papangmo. Saanmon a riribuken ti panagtrabaho ti asawam. Urayem laengen a malpas ti kontratana. No ipasnekmo ti mangtulong kaniak a mangimaton iti opisina, dimo mapupuotan ti panaglabas ti dua a tawen. Kasla igaggagara ni Kathleen ti mangliklik kaniak. Saanka koma nga agpanunot iti kasta. Saanna la a kayat a masayang ti panawenna. Isu a kanayon ti panag-overtime-na. Apay a saanka pay a bimmangon, Kathleen? Adda kadi madi a rikriknaem? Kasla gurigurinak ngarud, Manang Vivian. Aguyek ken agpanatengak payen. Ania? Amangan no naakaranka metten iti virus. Nakadanon metten ditoy Dubai ti COVID. Bannog ken puyatko la siguro daytoy, Manang. Kasano ngamin, kanayon ti overtime-mo. Agpadoktorka tapno masigud no aniaman dayta a marikriknam. Paliiwak pay ti bagik, Manang. No diak latta maimbagan, kalpasan ti panagtumarko, isunton. Kapilitan nga agbakasionka pay laeng iti trabahom. Sapay koma ta agimbagak a dagus. Sayang ti aldaw a diak makapagtrabaho. Awan gayam. Nakapagsaritakayon ken ni Nico. Kasla makaunget a nangibaga kaniak nga umaynaka sukonen ditoy Dubai. Manang, saan a kas karina nga aramidenna dayta. Sige, iturogko man pay. Inton nasayaat ti riknak, awagakto da Papa ken Mama. Kunak la ketdi no ipaypaysom a suroten ni Kathleen idiay Dubai a pards, a. Kinasaritadak manen dagiti dadakkelko, Bert. Inawagan kano ida ni Kathleen, ket nagpakpakaasi a bagbagaandak. Ah, kasta kadi? Imbag man ta agingga laeng dita ti saludsodmo. Wen a, pards. Ammokon ti saksakbayak. Ibagak koma a nakitak ni Drake, ket amangan no agungetka. Ket naikaglisen ta dilam a nangibaga. Makapaawanka iti ganas. Sige. Ibusentan daytoy inumenta, ta agawidtanton. Ane? Pards. Makaungetkan sa manen, a, pards. Amangan no addanto manen masao da Papa ken Mama no mabartekak nga agawid. Pa, Mama, saandak koman nga ungtan. Nakainumak, ngem saanak a nabartek. Nico, apay no tallikudam ngaminen ni Bert? Liklikamon! Ania pay la ti kayatyo? Mangarugin a liklikak ti panagay-ayamko iti online games. No adda koma ni Kathleen, agparangak koma a nasingpet kenkuana. Agan-anuska koma pay, anakko. Agkitakayonto met laeng iti asawam. Oh, isu met laeng a saan a matimtimek ni Papa. Napasnek gayam ti panagbasana iti pagiwarnak. Wen ngarud. Ay, ammom, iho, nakadanon kanon idiay Manila ti virus a COVID. Ania? Uray idiay Davao, ket adda kanon. Ne, kasla nangngegkon dayta a damag, Mama. Agraira kanon ti COVID iti nadumaduma a paset ti pagilian ken iti ballasiw tao. Ay, makapadanag la ket ngarud. Apay a kastoy? Malaglagipko ni Kathleen. Nasayaat no naimbagankan. Kanayonka metten nga agsakit, Kathleen. Nagagatka ngamin unay. Sayang ti gundaway a manayonan ti matgedak tapno manayonan ti urnongko. No malpas ti 2 a tawen a kontratam, agawidkan. Ikarim, Nico. Ibayannakto koma metten iti naan-anay a panawen. Sapay koma ta mariknakton ti kaaddak ti tapuso. Ay-ayatenka, Kathleen. Nico, ni Kathleen kadi dayta kasarsaritam? Wen, Mama. Apay a kasla madanagankayo? Ay, na, kasano ngatan daytoy? Ania ti napasamak, Nico? Naipasidongtayo iti lockdown. Ania? Ay, amangan no mairaman ti negosiotayo nga agrigep pay laeng, anakko. Sige, ituloymo ti makisarita ken ni Kathleen. Ni Mama kadi dayta? Mabalin a kasaritak, Nico? Mama, kasaritanak kano ni Kathleen. Nalpaskayo kadin a nagsarita? Ala, kasaritak, Mama, ti Kathleen. Ket ni, mailiwak metten kenkuana. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nakamulenglengka met lattan, Kathleen. Ania kadi ti nagsaritaanyo ken ni Nico? Manang Vivian, nakurang laengen a makatawen. Ngem agduaduaak no kasano a makaawidak. Mailiwkan sa unayen iti asawam. Problema, Manang. Awanton ti agbiahe. Uray eroplano. Gapu iti pannaka-lockdown idiay Luzon. Dumakdakes a talagan ti lubong. Ti problemak ita, amangan no maapektaran ti trabahota. Ala, kasano ngaruden, Manang? Adu met ngata ti urnongmo. Ta awan met unay naggastosam. Ngem ikararagta a saanta unay nga agrigat. Ngem kasano ngatan ti panagawidkonto, Manang? Saan koma pay laeng a dayta ti panunotem. No mano pay a bulan, bareng addanton flight. Immudno ti pagbutbutnganta, Mercedes. Maisardeng pay laeng ti negosiok, agingga iti adda lockdown. Armando, awan ti mabalintayo. Sapasap daytoy a pandemia. Adda met ketdi urnongta iti bangko. Ngem masapul ti panaginninut. Ta saantayo nga ammo no agbayag daytoy wenno saan. Ay, wen gayam, kasano ni Nico? Adda iti siledna. Awan met ti mabalinna nga aramiden. Pabor daytoy kenkuana. Saanta a mabalin a dillawen. Ipapasna ti agay-ayam, agmalem, agpatnag, uray di pay maturogen. Mama? Papanam ta nakasukatka? Saanmo a mabalin ti rummuar? Papa, nagtutulagkamin kadagiti katropak. Daw-asek ni Bert. Naka-lockdown tayo. Saantayo a mapalubosan a rummuar. Aginggaka laeng iti siledmo. Ania? Kumusta ngatan ni Nico? Mailiwak metten iti asawak. Ania daytoyen a napasamak? Kasano itan? Umallatiwak iti kuarto ni Manang Vivian tapno saanak a masikuran. Sapay koma ta saan nga agbayag a saankami a makastrek iti pagtrabahuan. Uray kayatmi koma met ti agawid, awan met paglugananmi. Agay-ayamak iti umawagka, Bert. Awan met sabali nga aramidek. Nagrigat ti nakapupok. Pabor kenka iti agdama a kasasaad, Pards. Makapauma. Uray kayatko ti rummuar ta umayak koma dita balayyo. Saan met a mabalin. Salbag. Awan pay paggatang iti arak. Makapasiguro, lumukmeg a di nauwas ti tao no kastoy laeng, Pards. Ania pay ngay? Mangan maturog ti trabaho da tao. Naimbag kenka a, ta saanmo a parikut ti kuarta. Baknangkayo. Sa adda iti abroad ni Kathleen. Nagsardengda kano agtrabaho. Mariribukanak. Pampanunotek no kasano ti kasasaad ti asawak. Dayta ti rigatna, ta saan a katulong ti trabahoyo ken ni Manang Vivian. Mangup-opisinakayo. Wen ngarud, ket saan kano nga esensial ti trabahomi. Dadduma madandanaganak. Kasano no agpaut a saankami a makatrabaho ditoy? Kasaritak da Papa ta pawitandaka. Nagseran sa met ti negosioyo. Kathleen, sakbay koma ti pannaka-lockdownyo dita, nagawidkayo koman. Saan a kas karina, Nico. Sa maysa, awanen ti pagluganan nga eroplano. No koma ta impariknam ti pategko kenka, nasakitanak, ta dinak impaayan iti panawen idi addaak dita. Pabasolennak kadi? Sige, saanta a pagsaritaan dayta. No kaano ta makapagkita, diak ammo. Saan a mabalin. Kasla konkonsensiaennak, Kathleen. Kalkalpasyo a nagsarita ken ni Kathleen. Ngem nakarupangetka manen. Aginnadayokayo la ngaruden. Agsubangkayo pay laeng. Ay, saanmo nga ammo no kaanokayo nga agkita? Dayta ti pakasuronak, Mama. Konkonsensiaennak ketdin. Binaybay-ak kano? A, dayta met ti pudno. Ay. Saan kadi? Armando, saanmo koman nga ipalagip pay. Saanmo a lapdan ni Papa, Mama. Ammok a babalawendak. Saan koma a napanunot ni Kathleen ti nag-abroad no impaayak iti umno a panawen. Diak ninamnama a kasdiay ti aramidenna. Ta ammok, awan ambisionna nga ag-abroad. Ammok a masiksigurankan, iho. Saanka koma a mapukawan iti namnama. Nagbiddutak, Mama. Ngem ania pay ti mabalinko? Sannakibiang pay laeng ti agdama a mapaspasamak. Ditay pagayatan dagitoy a mapaspasamak. Ditay namnamaan ti kellaat a panagbaliw ti taray ti panagbiag iti sangalubongan. Apay nga agsangitka, Kathleen? Kasla nangngegko itay a kasarsaritam ni Nico iti cellphone-mo. Nagsubangkayo kadi? Nadlawko ngamin, Manang. Nakasuron itay pagsaritaanmi no kasano a nakadanonak ditoy Dubai. Basolna met laeng. Ngem saan met ketdi a dayta ti pagsangitak, Manang. Mailiwak iti asawak. Ay. Ammok a narigat ti mayedayo iti patpatgenna. Saan koma a rumbeng a naginnadayokayo nga agasawa. Baknang ti pamilia ni Nico, ket diyo problema ti panagbiagyo. Ammom met, Manang. Awan iti arapaapko ti ag-abroad. Ngem nasakitanak unay. Ita, ta mariknakon ti kaaddak iti puso ti asawak. Ay-ayatennaka ti asawam, Kathleen. Dayta laeng, adda bisiona a saanna naibbatan. Adda met pagimbagan ti panag-abroadko, ta nakaurnongak, Manang. Ngem, kasano ngatan? Saanmo a pukawan ti namnamam, adingko. Wen, Manang. Kanayon nga ikarkararagko. A sapay la koma ta saan nga agpaut daytoy a lockdown. Apay nga iniddepmon ti telebision? Naumakan nga agbuybuya. Ay, nagdagsen ti parukongko a mangbuybuya kadagiti maipadpadamag a pimmusay iti pandemia. Nangruna dagiti nagkaadu a bangkay a natay ti ballasiw tao. Nakabutbuteng, Armando. Ammok a nakabutbuteng dagitoy a mapaspasamak. Ngem ikarigatam a pagkalmaen ti pakinakemmo ken riknam. Wen gayam, kumusta ngata ni Kathleen? Nasakitan la ketdi iti panagsinnungbatda nga agassawa. Awagam man ketdi. Nagsardeng kano ti trabahoda nga agkabsat. Kasano pay ngata ti biagda? Uray kayatda ti agawid, awan ti paglugananda. Sige, wen. Awagak ni Kathleen ita met laeng. Bert, kasano a nakaumayka ditoy? Naglibaska la ketdi, a. Pasterkennak, sakbay nga adda makadlaw kaniak. Darasem ti umuneg. Ana. Iramramanka. Aniakan aya. Madanagankan sa manen. Mabutengkan sa met a mabalud a, pards. Ania koma ti pakabaludak? Sika ketdi, a. Bilibak no kasano a nakadanonka ditoy. Dimon problema dayta. Ti parikutko ti pagsaritaanta. Pautangannak man. Dayta laeng ti ibagam? Dimo pay la inyawag? Kasano ngarud a maalak ti utangek no diak umay ditoy balayyo? Salbag. Problemak ita no kasano ti panagawidko. Maasianak unay iti kabsatko, Nana Mercedes. Mariknak a nagbabawin a nag-abroad. Saanmi a mababalaw ti kabsatmo. Saan nga impangag ni Nico. Nakigtotkami laengen idi naammoanmi a nag-abroad. Ngem uray kasano nga iliwda iti tunggal maysa, agpatinggada laengen iti awag. Masapul nga aganusda. O ket, kumustakayon ken ni Kathleen? Naimbag no saankayo met laeng nga agsaksakit. Kaasi ni Apo Dios, Nana Mercedes. Ket kumusta ti panagbiagyo? Amangan no adda mabalinko nga itulong. Maawatak ti kayatyo a sawen. Agyamanak la unay, Nana. Kabaelanmi pay ken ni Kathleen. Saankayo a madanagan, ta aywanak a naimbag ti kabsatko. Malas. Naabakak manen. Ngem saan a mabalin a diak makabawi. Nico, itayak pay la nga agtuktuktok. Apay kadi, Mama? Ay. Kunak no ania ti napasamakmon. Mama. Apay, ania ti ar-aramidenyo ditoy siledmo, aya? Saandak koma a nasingaan, Mama. Ket maab-abakak. Ania ti pakaab-abakam? Ay, mabiit laeng. Dimo ibaga a nasumokmo metten ti online gambling. Anakko, pangaasim, isardengmo koman dayta nga ar-aramidem. Nakasublikayo gayamen ken ni Manang Vivian iti trabahoyo. Uray ti negosio ni Papa, naglukat metten. Nico, ania ti ar-aramidem? Agin-inumka iti arak? Bassit laeng daytoy. Pangliwliwagak iti luksawko. Aginnadayota la ngaruden. Saanta nga ammo no kaano nga agkitata. Saanta nga ammo no kasano nga agkitata. Dayta ngarud ti kaluksawko, Kathleen. No ammok la koma a kastoy ti mapasamak idi, saanka koma a pinalubosan. Saanta koma a pagsaritaan dayta. Ta amangan no dayta manen ti saanta a pagkinnaawatan. Apay ti kunam, saanak a marigrigatan ditoy? Mailiwak unayen kenka, Nico. Uray siak, Kathleen. Kayatka metten a makita. Mama, saankon saan a kabaelan. Amangan no daytoyen ti... Ipatayko. Ay, oo. Ania kadin dayta nga ibagbagam? No saankami nga agkita ken ni Kathleen, nasaysayaat laengen a matayak. Ay, Diosko, ania kadin dayta nga ibagbagam, anakko? Ala, mabiit laeng, a. Awagak ti doktor ti pamiliatayo, ket ditoy balay ti pang-check-upanda kenka. Mama. An-anawaendaka ni papangmo. Ngem, dikanto met ngamin nangitaltalek. Ay, insardengmo koman a ti panagin-inummo ken panagsigariliom. Madlawen ti kimmuttongam. Basolko, Mama. Dikan agsao pay. Isu pay a pakabannogam. No bilang, dakes ti gasatko. Maipamuspusanto ngata met ni Kathleen ti panagawidna. Uray bangkayakton a makitana. Nico. Mabalinnanto pay ti makiasawa manen. Oh. Kaub-ubinganna. Ken awan pay anakmi. Oh, apay nga agsangsangitka, Kathleen? Ania kadi ti nagsaritaanyo ken ni Nico? Apagbiit laeng ti panagsaritami ken ni Nico, manang. Marigatan nga agsao. Masakit kano ngamin. Ania? Ti pagladingitak. Agpakpakada. Ti karigatak kano ti agawid. Ta amangan no matay. Ket uray bangkayna laeng kano ti makitak. Ania kano ti sakitna? Nagpullon iti awan sarday a panagin-inumna. Adda impatulod ni Mama a ladawan ni Nico iti messenger-ko, manang. Adtoy, o. Kitaek man. Kimmuttong met la unay ni Nico. Maasianak pay iti langana. Oh. Nakigtotkayon sa ketdi a nakakita kaniak, Papa. Saanko nga al-alia daytoy. Sibibiagak pay. Apay nga immayka ditoy opisina? Kabaelam kadin? Ay na, diak naigawid. Nagpilit nga immay ditoy opisina. Madmadi no agtalinaedak idiay balay. No ania la ditan ti mapampanunotko. Ngem, amangan no dimo pay kabaelan ti agtrabaho, iho. Naimbaganan ni Nico. Saan met a nadagsen ti trabahona ditoy opisina. Wen met ketdi a. Ne, ni Bart daytoy, a. Mabiit lang, Papa, Mama. Oh, sige, sige. Hello. Oh, apay nga inawagannak, Bart? Kayatmon sa met la nga penken no sibibiagak pay. Naggapuak idiay balayyo, Pards. Kuna ti katulongyo. Karururayyo kano ken ni mamangmo. Immaykami ditoy opisina ni Papa. Kabaelam kadin ti agtrabaho? Ikarkarigatak, Pards. Balbaliwakon. Uray koma met sika, Bart. Bareng agkitakami pay ti asawak. Sige ngaruden. Baliwakto ti umawag kenka. Okay, Pards. Agyamanak iti awagmo. Bye. Kalkalpasmi a nangrabii, Kathleen. Narabiiankami ngamin a simmangpet ken Papa. Maragsakanak a makaammo kadagiti ar-aramidem, Nico. No idi koma pay a nautobko dagiti biddutko, saanta koma a naginnadayo. Adayoak man iti imatangmo. Asidegka ditoy puso. Ay-ayatenka unay-unay. Ay-ayatenka met unay-unay. Pakawanennak koma kadagiti nagkurangak kenka. Makalwaak iti ragsakko, Nico. Mariknakon ti kaaddak dita pusom. No mabalinnak koma nga arakupenka, mailiwak unayen kenka, Kathleen. Uray adayota iti tunggal maysa ti napateg, mariknata ti ragsak iti tunggal maysa. Kangrunaanna, agin-innayatta, ket ikararagta, Sapay koma ta umadanin nga agkitata. Wen, ikarkararagta a sapay la koma ta malpasen daytoy a pandemia. Iti kasta, agdennatanto manen a siraragsak, Kathleen. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasyon. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, pagayam.